Yangli aru Maan gaon ki majot Hamilton Bridge te repair kam chuli thaka por Deputy Commissioner Tuensang para January 19 phujur 6 baji para sham 6 baji tak gari aha ja kuribole mana kurishe. Bharat Jodo Nyay Yatra Assam te gusa moi Congress leader Rahul Gandhi para Thursday din koishe ki Himanta Biswa Sarma led BJP sarkar to desh te sobse corrupt ase. Manipur laga Thoubal te Wednesday rati aru ekta jhamela ulai kena tinta Border Security Force personnel ke jokhom kurishe. Kunuba karan di kena Bilkis Bano case te pasta convict para Supreme Court ke tai khan surrender kuribole thaka te aru olop samay mangishe. Hello viewers, moi Masle Nyorja, apni khan sob ke NLTV News Now te swagat kuri ase. To etia bi khobor khan sai sabo. Dimapur laga Burma Camp te Thursday phujur 5 baji nishina te ekta manu petrol station laga toilet te kumai thaka paishe. Etu dikha opor etu toh murishe nohoile bi kunuba para murai dishe koi kena shak kura opor area laga local body khan para sobse osor police station te khobor kurishe. Etu opor police khan jaga te verify kuribole ahishe kuishe. Kintu etu manu toh reportedly drug laga nasha te kumai thakishe. Etu opor tinta witness laga samne te etu manu ke East Police Station Dimapur ke di dishe aru etu piche te tai ke rehab center te lui jabo kuishe. Aji morning around 5 laga age te petrol pump ekta te ami khan huna pa, kuntu hunishile ami khan, tat manu ekta ke murai dishe kuishe. Aru nohoile bi tai ke mari kene petrol pump laga bathroom te dali dishe kuishe. Hoile bi, aru ako ekbar apni khan ke kobo, eku manu kun ke bi mora nohoi, manu kun etu bathroom bitor te thakishe, etu tai jinda ase. Aru koa nishina, etu dangor manu bi nohoi, ene chukra ase, around 18 to 20 laga majo laga age laga ekta chukra ase. Police khan verification kura piche te etu ase, chukra tu drugs laga influence te tai ke paishe. Ete laga local authority kun tu ase, jenka gambura kobi, hoile bi etu village area laga elders khan ahishe, aru tai ke bohai kene huda hudi kura te first te kuishe tai mudu khai kene humai jaishe kuishe bathroom bitor te. But jitia police khan ahi kene ek aste aste para tai ke kotha kuri shuru hoishe, hoile bi officers khan ahi kene tai ke kotha kurishe. Tai laga position te kuntu needle syringe thake, push maribole ajikali SF sunflower use kura toh etu wala tai laga position te. Tuensang Deputy Commissioner para Thursday din Yangli aru Maan gaon ke bishi thaka Hamilton Bridge laga kam khan chuli thaka nimite gari khan January 19 para phujur 6 baji para sham 6 baji tak nimite aha ja mana kuri dishe. Sob travelers khan alag route Tuensang para Yangli para Suruhoto para Zunheboto laga rasta lobole paribo. Aru Tuensang para Yangli para Suruhoto para Longsa para Mokokchung rasta jabole paribo. Aru Tuensang para Longleng para Changtongya para Mokokchung jabole paribo. Governor La Ganesan para Shilpgram Mahotsav 2024 laga inaugural function ke grace kurishe Guwahati laga Panjabari te. North East Zone Cultural Centre para Shilpgram Mahotsav Festival toh ayojan kuri ase aru itu festival toh January 21 tak jabole ase. Ongpangkong Students Conference para Wednesday din tai khan laga 39th Conference Kubza Village te ayojan kurishe theme Liberated Education laga bitor te. Etu homoi Nagaland Legislative Assembly Speaker Sharingain Longkumer para inaugural program grace kurishe. Sharingain para kotha kura homoi mission vision statement opor dhyan dishe. Pathor laga example loi kena Longkumer para koishe ki manu khan bi pathor nishina hi pressure samna kuribole tayar thakibo lage. Etu conference toh January 19 te khotom hobo aru itu te Ongpangkong Range Students Conference laga 18 units para 535 delegates para hissa loi ase. Tanü tang ita. Kem ta sinong aji moka sinong ompangong. Kabe shemong dang. Agi tutpaya ya mabang kanga tetem chen na. Asinok arok ki ken shi satang. Montang laboka. Asinok ompangong sangarden. Asin sukong. Inang nongdaktem. Aser shisa dangtsü onoktem. Kar lemsa teptsüsa. Koba mapang agütsüogo, ni mapang maki, talanga maki asenok den yamai lemsa tepner. Joko term anabuba yimsüsüba menden nung tang tenure ya tenzüktsü ni atema. Aser kü den külemi asen tsükong nungi mezüng jembir ya shima pezü menden nung pezü meta lir. Tsürabur mapang nungi asen Ompangong nunger dak ajungba asen kibur Tsüngremi asen dak ajungba jembir mejembi ma aika lir. Züngdanga district headquarters asen tsükong nung, Nagaland nung one of the oldest district hospitals. Angami Catholic Youth Association khan toh January 19 ba 22 tak nimite Don Bosco Higher Secondary School ground, Setsuzubza te tai khan laga Golden Jubilee manabole ase. March on Courageously laga theme toh. Hazar hazar jawan manu khan para itu milestone te hissa lobole tayar kuri thaka opor Bishop of Kohima, Most Reverend James Thoppil para akha kurishe ki itu Jubilee toh tai khan laga faith laga confidence toh energize aru boost kura ekta occasion hobo. My dear friends, I am happy to know that the Angami Catholic Youth Association is celebrating the Golden Jubilee with the theme March on Courageously. You know that the Catholic youth movement, and especially the Angami area, have been on the forefront for evangelization in Nagaland. So I exhort you to march on courageously, as you have taken the theme very rightly, that God may bless our effort to live our faith, to spread the faith, and to be happy with Him. And this is challenge as young people to live our faith. Live it with the courage, because you have the greatest treasure with you. You have Jesus, the God, with you. May this celebration of the Golden Jubilee become an occasion for you to energize yourself, boost yourself, and feel confident of your faith. I'm Deacon Sherman from Malaysia, and I'm very happy to be in Nagaland. I'm also very much looking forward to seeing all of you at the Jubilee celebration of the Angami Catholic Youth Association. Assam te Himanta Biswa Sarma la BJP sorkar toh desh te sobse kharab ase koi kena Congress leader Rahul Gandhi para Thursday din koise. Gandhi toh tai laga Bharat Jodo Nyay Yatra Nagaland te khotom kuri kena Assam te Thursday te gusa por tai Sivasagar district laga Halawating te itu kotha khan koise. Enaka yatra para Congress ke eku faida nukuribo koi kena BJP para statement dia ke counter kuri kena Rahul Gandhi koise ki jua saal laga Bharat Jodo Yatra para desh laga political narrative toh bodli kuri dishe. BJP aru RSS khan toh khing phelai ase, aru tai khan toh ekta jati ke dusra jati khilaf jhagara kuribole di ase koise. Etu logot Congress leader etu bi koise ki BJP khan laga kam toh khali janta laga poisa lutibole aru desh ke exploit kuribole hi ase. शायद हिंदुस्तान की सबसे भ्रष्ट सरकार असम में चलती है। आप लोग जानते हो, आप लोग जानते हो क्या हो रहा है असम में, और आपके जो मुद्दे हैं, इनको हम भारत जोड़ो न्याय यात्रा के माध्यम से उठाएंगे। पिछले साल कन्याकुमारी से लेकर कश्मीर तक हमने भारत जोड़ो यात्रा, 4000 किलोमीटर की यात्रा पूरी करी। यात्रा की शुरुआत में लोगों ने सवाल पूछे, बीजेपी के लोगों ने कहा कि यात्रा का क्या फायदा है और भारत जोड़ो यात्रा ने हिंदुस्तान के पॉलिटिकल नैरेटिव को बदल दिया। मणिपुर में आप जानते हो, सिविल वॉर सा माहौल बना हुआ है, स्टेट बटा हुआ है और प्रधानमंत्री आज तक मणिपुर नहीं गए। नागालैंड में प्रधानमंत्री ने बड़े वायदे किए थे। फ्रेमवर्क एग्रीमेंट 9 साल पहले उन्होंने साइन किया। नागालैंड के लोग आज पूछ रहे हैं कि फ्रेमवर्क एग्रीमेंट का क्या हुआ, जो प्रधानमंत्री का वायदा था, उसका क्या हुआ? बीजेपी, आरएसएस देश में नफरत फैलाते हैं, एक धर्म को दूसरे धर्म से लड़ाते हैं और इनका लक्ष्य जनता को लड़ाने का है और फिर जनता का जो धन है, उसको लूटने का है। सीधी सी बात। Congress MP Gaurav Gogoi para Thursday din Assam laga Jorhat te Bharat Jodo Nyay Yatra opor kotha kurishe. Gogoi koishe ki Assam laga manu karne etu yatra toh excitement, enthusiasm aru coordination laga journey hoishe koishe. Rahul Gandhi laga yatra toh ekta itihas ase koi kena Gogoi para janai dishe. Etu laga Assam laga sorkar toh dukhiya manu aru kheti kura manu laga sorkar nohoi kena etu sorkar toh koila aru pathor mafia laga sorkar hua nimite manu khan toh mon dukh ase koishe. देखिए, ये यात्रा असम के लोगों पे एक उमंग का यात्रा बन चुका है, एक उत्साह का यात्रा बन चुका है, एक समन्वय का यात्रा बन चुका है, एक हौसला का यात्रा बन चुका है, क्योंकि यहाँ के लोग परेशान हैं कि यहाँ की जो सरकार है, ये किसानों की सरकार नहीं, छात्रों की सरकार नहीं, महिलाओं की सरकार नहीं। असम में जो वर्तमान की बीजेपी सरकार है, वो कोयला माफिया की सरकार है, सुपारी माफिया की सरकार है, वो पत्थर माफिया की सरकार है, वो अवैध खनन की ये सरकार है। तो इस वक्त में लोगों के बीच में एक हताशा है, जो हताशा है भारत जोड़ो न्याय यात्रा और राहुल गांधी जी दूर करने में काफ़ी सक्षम हो चुके हैं और लोग अभी बहुत इंतज़ार में हैं कि राहुल गांधी जी कब आएंगे और इतने सारे दिन जो वो आज लोगों के बीच में रहेंगे। सचमुच ये ऐतिहासिक यात्रा है। न इससे पहले हमने किसी बड़े राजनीतिक नेता को इतने समय हमारे प्रदेश में दिन रात लोगों के बीच में रहते हुए देखा है, न इसके बाद हम कभी देखेंगे। Manipur te aru ekta hadsa te tinta Border Security Force personnel Wednesday rati jokhom hoishe. X te post kuri kena Manipur Police para koishe ki Mopara Poila Thoubal laga Kangapok area te 3rd Indian Reserve Battalion laga complex opor target kurishe. Etu opor security personnel para minimum necessary force cholai kena mob ke hatabole parishe. Etu piche te mob para Thoubal Police Headquarters breach kuribole koshish kurishe koishe. Etu opor security forces para lethal force cholaishe koishe. Mob majot bunduk dhura khan para live rounds fire kurishe aru etu nimite tinta BSF personnel jokhom hoishe. Etu opor tai khan ke lui kena Imphal te hospital ekta te lui jaishe koishe. Manipur laga Moreh district te halat biya hua para Governor Anusuiya Uikey para Additional Central Security Forces India Myanmar border town te dibole assure kurishe. Etu toh Wednesday din Anusuiya para Imphal laga women traders ke khota kura homoi koise. Imphal maiki traders pra governor ke Wednesday din log kuri kena state forces laga security personnel militants laga hamla kura khan opor khota kurishe. Maiki traders pra governor ke Unified Command laga charge Manipur Chief Minister N Biren Singh ke dibole aru additional state forces ke dibole binti kurishe. Governor pra binti ke manishe, Central Security Forces pathabole aru tai pra state te normalcy anibole cooperate aru modot dibole maiki traders khan ke binti kurishe. Congress leader Rahul Gandhi pra Thursday din Nagaland Pradesh Congress Committee President S Supongmeren Jamir aru Nagaland laga team ke dhanyabad dishe. Bharat Jodo Nyay Yatra Nagaland te ahi kena tai khan bhal para ayojan kuri kena manu khan laga hath para bhal jawab pa para Gandhi para dhanyabad dishe aru khushi janaishe. Thursday din Assam te jai kena manu khan ke khota kura homoi Nagaland te pai ki morom aru bhal jawab Assam te bi pabole Rahul para akha kurishe. मैं आज नागालैंड के PCC president और हमारी नागालैंड की टीम को दिल से धन्यवाद करना चाहता हूं। आपने यात्रा को बहुत अच्छी तरीके से नागालैंड में चलाया, बहुत अच्छा रिस्पांस मिला और अब मुझे लगता है कि आसाम में वैसा ही रिस्पांस, बहुत गहरा प्यार भरा रिस्पांस हमें मिलेगा। मैं Union Home Minister Amit Shah toh North East laga Meghalaya te Thursday din punjishe. Amit Shah para Meghalaya Shillong te Assam Rifle headquarter te Cyber Security Operations Center inaugurate kuribo. Friday din North Eastern Council Shillong te 71st plenary session ke chair kuribo. Shah para North Eastern Space Applications Center laga operations ke review kuribo. Etu piche te Tezpur Assam te Sashastra Seema Bal laga 61st Raising Day te mojot hobo. Etu logot alag alag event te bi mojot hobo. Union Home Minister toh 3 din nimite duita states te alag alag events te mojot hobo. Bilkis Bano case te pasta convict para Supreme Court ke tai khan surrender kuribole aro olop samay mangishe. Etu case te 11 convict kun ke joldi chari dishe. Tai khan ke jua bar Supreme Court para aro wapas matishe. Etu opor 5 June para samay mangi kena kunuba koishe ki ghor manu laga shadi thaka aro kunuba koishe ki harvest season ahi thaka opor homoi lage. Etu opor Supreme Court para tinta convicts laga petition toh Friday din nimite list kurishe. Etu convict khan January 21 te surrender kuribole deadline di kena thaka opor senior lawyer V Chidambaresh para petitions khan joldi hunibole mang kurishe. Prime Minister Narendra Modi para Thursday din Ayodhya te manu khan ke video conference te address kura homoi Viksit Bharat Sankalp Yatra opor khota kurishe. PM Modi para koishe ki Viksit Bharat Sankalp Yatra te chuli thaka development cheroi toh vishwas laga cheroi te bodli hoishe. Itya toh manu khan etu ke guarantee cheroi bi mati ase koishe. Etu scheme te kun ke bi na charibole biswas ase aro scheme laga labh dibole kun ke bi piche na charibo koishe. मेरे परिवारजनों, विकसित भारत संकल्प यात्रा के 2 महीने पूरे हो चुके हैं। इस यात्रा में चलने वाला विकास रथ विश्वास रथ है और अब उसको लोग गारंटी वाला रथ भी कह रहे हैं। ये विश्वास है कि कोई भी वंचित नहीं रहेगा, कोई भी योजनाओं के लाभ से नहीं छूटेगा। इसलिए जिन गांवों में मोदी की गारंटी वाली गाड़ी अभी नहीं पहुंची है, वहां अब इसका बेसब्री से इंतजार हो रहा है। और इसलिए पहले ये यात्रा 26 जनवरी तक हमने भी सोचा था, लेकिन इतना समर्थन मिला है, इतनी मांग हुई है, गांव-गांव से लोग कह रहे हैं कि मोदी की गारंटी वाली गाड़ी हमारे यहाँ आनी चाहिए। तो जब मुझे पता चल रहा है तो मैंने सरकार के हमारे अफसरों से कहा है कि अब भाई 26 जनवरी तक नहीं, थोड़ा आगे बढ़ाओ, लोगों को जरूरत है, लोगों की मांग है, तो इसको जरा हमें पूरा करना होगा। और इसलिए शायद थोड़े दिन के बाद तय हो जाएगा। विकसित भारत संकल्प यात्रा का सबसे प्रमुख ध्येय ऐसे लोगों तक पहुंचना था जो किसी न किसी वजह से अब तक सरकार की योजनाओं से वंचित रहे और मोदी ऐसे लोगों को पूजता है जिनको किसी ने नहीं पूछा। Prime Minister Narendra Modi para Thursday din Ayodhya te Ram Temple laga commemorative postage stamp release kurishe. Etu logot dunia laga desh khan para issue kura Lord Ram ke dedicate kura laga book stamp bi release kurishe. Stamp design laga components te Ram Temple, Chaupai laga verse, Mangal Bhavan, Amangal Hari, Sun, Saryu River aro temples laga sculptures khan thakishe. India Meteorological Department para Thursday din ekta web page Ayodhya aro osor jaga te mosam mojot jura khobor pabole launch kurishe. Web page para temperature predictions, precipitation, humidity aro wind patterns khan laga khobor diye. Hapta laga January 17 para January 24 laga forecast Hindi, English, Urdu, Chinese, French aro Spanish te khobor janai. Etu logot weather bulletin te 7 din forecast logot sunrise aro sunset samay khan bi pabo Hindi aro English te. IMD hisab main consecration ceremony din minimum temperature 10.7 degrees Celsius thakibo aro maximum temperature 22.2 degrees Celsius phunchibole nishina ase. Web page te alag shehar Prayagraj, Varanasi, Lucknow, New Delhi laga weather bi sabole paribo. Trinamool Congress leader Mahua Moitra para Directorate of State khilaf aro ekbar Delhi High Court move kurishe. National Capital te sorkari bungalow khali kuribole notice dia opor. Etu mamla tu Delhi High Court laga bench of Justice Girish Kathpalia agot list kurishe. Moitra ke jua saal Lok Sabha para expel kura nimite DOE para tai ke etu notice dishe. Moitra tu Parliament laga member hua nimite tai ke ghor di kena thakishe. Hoile bi tai etia tu MP nahua nimite department para tai ke ghor tu khali kuribole janai dishe. Delhi Chief Minister aro Aam Aadmi Party leader Arvind Kejriwal ke ED para char bar nimite excise policy case te jura mamla te summon kura ke bhi Kejriwal para skip kurishe. Kejriwal para ED ke hudishe kile tai ke summons khan olai di ase excise policy case te accused nohoi kena. AAP party para ilzam lagaishe BJP para Kejriwal ke arrest kuribo bhabi ase ahi thaka Lok Sabha polls te campaign kuribo naparibo nimite. AAP party para koishe tai khan laga leaders to eku bi corruption te juri kena nai aro tai khan ketia bi BJP te join nokuribo koishe. Union Cabinet para Thursday din 16th Finance Commission nimite Joint Secretary laga level te tinta post dibole ase. Etu tinta post te duita post to Joint Secretary aro ekta post to Economic Advisor nimite approve kurishe. Cabinet para November 29 te 16th Finance Commission nimite reference laga terms khan approve kurishe. Employees Provident Fund Organization para Tuesday din janaishe ki date of birth proof karne Aadhaar card ke swikar nokuribo. Ministry of Labour and Employment India sorkar bhitor EPFO para etu jankari circular ulai di kena janaishe. Central Provident Fund Commissioner para etu faisla ke swikar kura piche te EPFO para Unique Identification Authority of India laga directive luishe. UIDAI laga directive hisab Aadhaar tu bishi beneficiaries para date of birth laga proof mane. Hoile bi Aadhaar Act 2016 hisab date of birth laga proof ke recognize kura nai. Registrar of Births and Deaths para issue kura birth certificate, government board nohoile university para issue kura mark sheet, school leaving certificate, school transfer certificate, SSC certificate, tate naam aru date of birth thaka certificate, kuntu service records based ase, PAN card, central state pension payment order, sorkar para domicile certificate issue kura khan hi EPFO para date of birth proof karne swikar kuribo. North aru North East India te Thursday din bi bishi thanda mosam thakishe aru fog para pura bon kuri kena thakishe. Etu nimite visibility komti hoishe aru etu para air aru rail traffic te asar hoi kena 18 train aru kunuba flight deri hoishe. Delhi, Haryana, Punjab, Rajasthan, Uttar Pradesh, Jharkhand, Assam aru Odisha te dense para very dense fog thakishe. Etu opor India Meteorological Department para koa hisab, etia chuli thaka mosam toh aha 5 din tak te chuli thakibo. All India NCC Tracking Camp toh Thursday din Japha Christian College te khotom hoishe. Camp toh January 12 te inaugurate kura hoishe aro tracking activities khan flag off kura hoishe. Etu camp te NCC Directorate Rajasthan, Bihar, Jharkhand, Odisha, West Bengal, Sikkim aro North Eastern Region para 510 cadets, senior divisions aro junior division NCC khan hissa loishe. January 13 para January 16 tak charta groups khan Delhi trekking nimite Japha Ridge, Kisama Heritage Village, Kisama Potato Farm and View Point aro Jakhama Military Station loi ase. Etu logot Kisama Heritage Village bi loi jaise. January 17 te intergroup competitions ayojan kurishe aro cultural program logot event toh khotom hoishe. Etu trekking camp ke 24 independent NCC company Kohima para NCC groups headquarter Kohima laga aegis bitor ayojan kurishe. Desh te sob sorkari offices toh January 22 te half din karne bon thakibo, Ayodhya te Ram Lalla Pran Pratishtha ceremony nimite. Etu toh India sorkar laga Ministry of Personnel, Public Grievances and Pension Establishment Section para Tuesday din janaishe. Desh te sob central sorkari offices, central institutions aru central industrial establishments toh half din 2:30 PM tak bon thakibo koishe. Viewers, etia ami khobor imane ase, apni khan sob sai thakibi Nagaland TV.